momento nos encontramos en Juan Valdez con Chocolate y Azul y pues vamos a entrevistar varias personas y les vamos a preguntar cómo interactúan con sus perros, cuáles son los espacios con los cuales comparten con ellos, y la idea es mostrar la viabilidad de este concepto de negocio. La idea sale de una necesidad que tengo yo como dueña de dos animales, de interactuar en espacios con mis perros, de tener espacios adecuados para dejarlos como guarderías que me transmitan a mí confianza, y pues generar cada vez nuevos espacios donde tú puedas interactuar con tus perros. Entonces vamos a ver lo que nos contestan muchas personas. Jesús, ¿a qué te dedicas? Soy ingeniero final y profesor. Okay. Jesús, ¿hace cuánto tienes al perro? Hace un año y un mes. ¿Y cómo se llama? Rasha. ¿Qué significa el nombre? Rasha es un personaje de un libro que se llama El libro de la Sociedad Virgen. Una loba. Jesús, ¿en qué lugar vives tú? De la Sultana. ¿El lugar donde tú vives tienes adaptado algún espacio para Rasha? Nosotros vivimos en la terraza. Un espacio suficiente para funcionar. Listo. Cuando sales con Rasha, ¿a qué lugares normalmente asistes? No, parque. Vamos a ir por Carabineros, por toda la vuelta. De la ciudad de Manizales, ¿qué lugares conoces donde puedas interactuar con tu perro? El cable, de pronto, bosque. Listo. Cuando viajas, ¿dónde dejas a Rasha? Con amigos. Con amigos. ¿Conoces algún sitio o algo donde tú puedas dormir con Rasha o que puedas viajar con ella y estar en el mismo sitio? Uy, mira, este perro sí es educado. Listo. ¿Qué servicios te gustaría encontrar en un lugar que pudieras estar con tu perro? Señora, este perro es educado. Sí, mi amor. De los centros comerciales que dan hoteles con perros. Es como actividades de juego. ¿Qué lujo te has dado así con Rasha que te digas, wow, hicimos algo espectacular nosotros dos juntos? Campamento. Los campamentos. ¿Te gustaría encontrar un sitio donde pudieras interactuar con tu perro? ¿Y cómo te gustaría interactuar? Pues mire, ese no es bravo, Pues, o sea, que sea un espacio donde ellos igual puedan socializar, ¿Y el ya como lobito? restricciones para que ellos ¿El lobito? ¿Qué? tengan espacios ¿Echamos grandes qué? que jugar con los perros. Bueno, nosotros dentro del proyecto que estamos manejando pretendemos Y tener este como una es especie de Juan, cafetería y donde este es tú puedas juicioso, este es juicioso. a tu perro. Entonces donde puedas tener un snack, donde puedas desayunar y de pronto tener un lujo con tu perro y también tener un desayuno con él. ¿Sí conoces que el centro comercial Cable Plaza deja entrar perros? ¿Y el pequeñín? Te deja ingresar con los ¿El perros. niñez? Ya es como una nueva política. ¿Es que es niñín Luis? Muchas gracias por tu Sofía, ¿Y ¿cómo se este? llama tu perro? ¿Y este dice Kiara. ¿Hace colita? cuánto tienes a Kiara? No, no, baja la colita. Kiara, ¿es que Ay, raza? me pegó. ¿Por qué tener a Kiara? Yo la adopté porque se me había muerto otra perrita que se Hágale pues, Juan, hágase. Juan, Juan, mire. ¿En qué lugar vives? en la Leonardo. ¿Y donde tú vives tienes algún lugar adaptado para Kiara? Sí, es una conjunta de Cuando sales con tu perro, ¿a qué lugares normalmente asistes, mi amor? a los parques, a la ciclovía y así. ¿Qué sitios en Manizales conoces donde puedas entrar con tus perros? Al centro comercial, al cable. Bueno, cuando sales de viaje, ¿dónde dejas tu perro? No, Siempre lo llevas, listo. ¿Conoces algún sitio donde tú puedas dormir con el perro, interactuar con el perro cuando viajas? sí, pues yo voy a una finca y siempre pues la llevamos. No, no me digas. Si tú pudieras interactuar con tu perro en un espacio, ¿dónde te gustaría? Pues más que todo como Mira si es inteligente. ¿Cuál es el mayor lujo que te has dado? Es malo y quién es bueno. Aquí no es nada. De pronto un spa o algo. A este señor. si la manda a bañar. Demasiado. Te cuento como la idea que nosotros tenemos, bueno, por la entrevista. Nosotros queremos formar como una especie de cafetería donde tú puedas ir con tu perro y tomarte un café, interactuar, que si tú vas a viajar lo puedas dejar, puedas tener acceso a él, a mirarlo por la cámara, que te lo pase, porque como tú y yo somos dueñas de mascotas, que sabemos el problema cuando uno va a viajar, que uno no
puede salir con la mascota. Entonces es como la idea. ¿Qué más te gustaría como encontrar en un sitio que pudieras tú interactuar con tu perro? Pues no sé, que esté cómodo y que esté segura. Listo, oye, muchas gracias, muy amable. Alejandro Osorio. Alejandro, ¿cómo se llama el perro? Dan, ¿Y hace cuánto lo tienes? hace un año. Hace un año. ¿Qué raza es? Golden Retriever. ¿Por qué tener un Golden Retriever? Más que todo por la adaptabilidad que tiene la familia. Porque es un perro muy calmado, muy noble. Que pues es muy afectivo pues, con todos los Es un perro de la dócil, casa. Sí, un perro ajá. fácil de manejar. Exacto. Ok, ¿en qué lugar vives? En la Sultana. ¿En la Sultana tienes algún lugar adaptado pues donde tú vives para el perro? ¿A qué te refieres? Pues como decir una terraza, un espacio para él, o vives en apartamento. No, yo vivo en una casa y él sí tiene pues una especie pues de patio donde puede pasar tiempo. Cuando sales con tu perro, ¿a qué lugares te gusta salir? La verdad me gusta ir a lugares donde puedan soltarlo y que pues, que camine libremente, que pueda jugar, que pueda perseguir los palos, campo abierto más que todo. Cuando viajas, normalmente ¿dónde dejas el perro? Con familiares. ¿Conoces de algún sitio donde tú puedas ir a dormir con tu perro o interactuar con el perro de alguna manera, pues que estén los dos en el mismo espacio? Aquí en Manizales. ¿O fuera de la ciudad? No, la verdad no. ¿Qué lugares conoces de aquí en Manizales que tú puedas entrar o ingresar con tu perro? La verdad no sé, porque pues mucha gente es recelosa con eso, que no dejan entrar a los perritos a los locales comerciales. Entonces pues como que trato de evitar eso. Listo. ¿Sabías que Cable Plaza deja ingresar con los perros? No, no sabía. ¿Qué es el mayor lujo que te has dado con tu perro? O sea, ¿qué es la mayor cosa que has hecho con él? No, disfrutar mi libertad, estar en lugares donde yo sé que se siente bien, digamos a él le gusta mucho nadar, entonces busco espacios donde unas cosas así y eso puede pues, entretener mucho. Bueno, te explico por qué la razón de la entrevista. Lo que pasa es que nosotros estamos diseñando como un modelo de negocio donde haya una cafetería en la cual tú puedes ingresar con tu perro e interactuar, y hayan otros servicios anexos como guarderías, que puedas pues irte tranquilo, dejar a tu perro y puedas o sea, generar esa tranquilidad cuando tú viajas, porque generalmente cuando nosotros tenemos perros, somos dueños de perros, no tenemos esos espacios, o no podemos, por ejemplo, comer en el mismo lugar con el perro o tener espacios de picnic con ellos. Entonces, esa es la idea. Ok, no, pues me parece muy buena la iniciativa. Me parece pues que a la ciudad le hace falta algo así porque digamos falta también un poco de tolerancia hacia los animales y más conciencia por parte de mucha gente. Oye, muchas gracias. ¿Cómo te llamas? Nicole. Nicole, ¿cómo se llama tu perro? Ganja. ¿Y qué raza es? Una ulterra. ¿Y por qué tener esa raza? Porque desde chiquita siempre me ha gustado y porque siempre me dijeron que esta raza era muy dócil, muy amable y muy apegada a uno. ¿Y cuántos años tiene? Tiene 10 metros. ¿En qué lugar vives? Por Sajón. ¿Y en donde vives tienes como un lugar adaptado para el perro? En un parquecito muy grande donde se puede ahí estar. ¿Y en tu casa, en tu departamento también tienes un lugar? Cuando sales con tus perros, ¿qué lugares te gusta visitar? El Bosque Popular o me voy hasta Cerro Lloro. También hay veces saltamos como el cable. ¿Qué sitios en Manizales tú conoces que puedas entrar con tu perro o interactuar con él? Muy pocos, la verdad. ¿Sabes que Cable Plaza deja entrar con tu perro a las Cargado. instalaciones? No, cargado no, caminando común y corriente. Ah, bueno, no sabía. Cuando viajas normalmente, ¿dónde dejas tu perro? Me lo llevo conmigo o un amigo se queda con ellos, que también pues tengo mucho confianza para nosotros. ¿Conoces de algún hotel o conoces de algún lugar donde tú puedas dejar tu perro? ¿Aquí en la ciudad o fuera de la ciudad? No, porque tuve buena experiencia con uno, entonces no lo volví a hacer. ¿Cómo fue tu mala experiencia? Que pues yo estaba acostumbrada a salir por ahí 1 hora diaria y allá no teníamos que pues cerrada y le colocaban otro tipo de collar que le colocaban el cuello, entonces pues dejamos la hora. ¿Cuál es el mayor lujo que te has dado con tu perro? ¿Mayor lujo? ¿En qué sentido?
pues de pronto salir a caminar o viajar o un spa juntos, algo que hayan compartido los dos. Viajar, conocer cosas con ellos, muy bueno. Mira, te contamos la razón de la entrevista y por qué estamos haciendo esto. La idea de nosotros es generar como un negocio donde tú puedas ingresar con tu perro y, por ejemplo, desayunar con ella. Hay un menú para ti y hay un menú para tu perro, y también sea como una guardería, pero donde tú estés tranquila, o sea, donde tú puedas de pronto desde un aplicativo móvil ver dónde está el perro, en qué instalaciones está, y puedas compartir más espacios. Sería muy rico. Muchas gracias por llamar. Hola, ¿cómo te llamas? ¿Y tu hermano? Alejandro. ¿Y cómo se llama el perro? Charlie. ¿Y Charlie qué raza es? Beagle. Bueno, ¿y hace cuánto lo tienen? Hace 5 minutos. ¿Y por qué tener un Beagle? ¿O por qué tener un perro? Porque como nosotros teníamos un perro, pero se nos murió, lo teníamos en Ibagué. Entonces, como a los 3 meses de muerto el otro perro, le decidimos comprarnos, primero íbamos a comprarnos un gato, pero después no nos gustó y nos compramos un Beagle. ¿En qué lugar vives? Por San Rafael. ¿Y el lugar donde tú tienes un lugar como habitado para tu perro? ¿Qué lado es? ¿Cómo es? Es un patio, ahí tiene la casa. No, pero para que lava tu Bueno, normalmente cuando sales con tu perro, ¿a dónde te gusta ir? Acá. Le gusta venir a Juan Valdez, sale por ahí por Selema. Cuando viajas, ¿dónde vas con tu perro? No, todavía no he salido a viajes. Nunca has salido de viaje. ¿Conoces algún lugar donde puedas ir a dormir con tu perro, compartir los dos juntos fuera de tu casa? ¿Te gustaría conocer un sitio así? ¿Sí sabes que puedes entrar a Cable Plaza con tu perro? Te voy a contar, ¿cuál es la mayor aventura que han vivido con sus perros? Cuando se pasan las otras casas, que una se metió a una. ¿En serio? Entonces te voy a contar la razón de por qué la entrevista. La idea es que nosotros hagamos como una especie de cafetería donde tú puedas ingresar con tu perro y puedas entrar con él y puedas comer, o sea, que tú puedas comer un menú y haya un menú para tu perro. O cuando vayas a salir a viajar, puedas dejarlo y puedas estar tranquilo. Que en medio de un aplicativo, pues desde el celular puedas ver a tu perro y decir, bueno, yo estoy en Cartagena y me voy a quedar a dormir aquí en Cartagena, pero voy a mirar que dejé a mi perro aquí en Manizales y voy a mirar que está bien, que está durmiendo. ¿Cómo te parece la idea? Bueno. Hola, ¿cómo te llamas? María Fernanda, ¿cómo se llama tu perro? Pascal. Pascal, Pascal, ¿cuántos años tiene? 7 meses. ¿Y Pascal qué raza es? Criollito. ¿Por qué tener un criollito? Que en realidad no estaba buscando un perrito como rabia. Y el compañero de trabajo, mamá, tengo el perro, es espectacular, entonces ya pues independiente de que sea criollito, llegó adecuado. ¿Es tu primer perro? ¿En qué lugar, por dónde vives? ¿Y en la Francia tienes un lugar como adecuado para tener perro? En la Breve. ¿Tienes un lugar adecuado para tener perro? Pues como un patio, un jardín, algo. O una piecita donde tengas los juguetes. Ah, sí. Cuando sales con tu perro, ¿a dónde te gusta ir? Pues los fines de semana que tengo más tiempo bajo desde el celular. Caminamos, pues bajando y subiendo también. ¿Qué sitios conoces donde puedas tú entrar con tu perro, interactuar con él? ¿Sitios de qué? Pues así sitios comerciales, como decir aquí Juan Valdez. Acá, también se puede, pero no hay nada especial. ¿Te gustaría encontrar más espacios donde pudieras interactuar con tus perros? Sí, claro. Cuando viajas normalmente, ¿dónde dejas el perro? Con amigos. ¿Conoces sitios donde puedas tú dormir con el perro o una guardería segura donde tú estés tranquila para dejar el perro? ¿Cuál es el mayor lujo que te has dado con Pascual? Sí, de pronto a caminar o de pronto se han hecho un spa juntos o juntos. Ah, bien. Viajan juntos en casa. Sí. Mira, te explico la idea de por qué la entrevista. Nosotros estamos buscando hacer como una idea de negocio donde puedas tener una cafetería, pues o sea, hacer una cafetería donde tú puedas
interactuar con tu perro, disfrutar espacios, también que sea una especie de guardería donde cuando tú viajas puedas estar tranquilo y haya un aplicativo a través de tu celular donde tú puedas ver con las cámaras de seguridad dónde está el perro. Porque es que a uno le dicen, ay, sí, nosotros se lo guardamos, nosotros lo cuidamos, pero sé que en Guacalado, en un sitio todo cerrado, el perro, como... Y uno cuando tiene perro pues es muy sensible a cómo va a estar su bienestar. Entonces esa es la idea que nosotros tenemos. No sé qué pronto quisieras. Me parece muy chévere como idea. ¿Y en dónde más pues están pensando? Pues nosotros hemos pensado como ubicarnos inicialmente en Milán, como en una casa semicampestre donde haya como un jardín grande, donde los perros puedan interactuar y puedan socializar y estar tranquilos. Y la idea es mezclar, que tú, por ejemplo, un menú, un desayuno, entonces hay un menú para ti y hay un menú perro para él. Entonces como esos grupos que no son tan caros, pero que puedes compartir ese espacio con tu perro. Oye, muchas gracias, Manuel. Bueno, pues. ¿Cómo te llamas? José Manuel. José Manuel, ¿cómo se llama el perro? Kira, ¿Y qué raza es? una pitbull. ¿Por qué tener un pitbull? No tener un pitbull, sino saber elegir pues, el perro, de acuerdo será la forma de uno. ¿Y qué te digo? ¿Y es tu primer perro? No, primero no es. Y tampoco es el primer pitbull que tienes. Sí, en razas es el primero. Listo. ¿En el lugar por donde vives? En San Jorge. ¿Y el lugar donde vives tienes un lugar como habilitado para ella? No. ¿Como un patio o tienes un área donde ella tenga juguetes? Ah, pues el cuarto. El cuarto del papá. Cuando sales con tu perro, ¿a qué lugar te gusta ir? Aparte de lo voy a soltar, no tenerlo amarrado. ¿A qué sitios de Manizales vas con tu perro normalmente? Pues como apenas estoy iniciando con ella porque apenas tiene la vacuna, la saco de aparte, por ejemplo la Leonora, estoy sacando la ciclovía. Pero sería vinculación a un grupo para tener más actividades con ellos. Listo. Entonces normalmente vienes aquí a Juan Valdez y conoces que se puede ingresar perros acá al parque. No sabía. Sí, se puede ingresar con tu perro desde que tú pues no dejes que el perro haga las necesidades dentro de las instalaciones, puedes ingresar con el perro. Cuando viajas normalmente, ¿dónde dejas el perro? No, me lo llevo. ¿Conoces de algún sitio, algún hotel que tú puedas dormir o estar con el perro? No. ¿Cuál es el mayor lujo que te has dado con el perro? O sea, que la mayor aventura o mayor cosa loca que hayas hecho con tu perro o con los perros que hayas tenido. No, en el momento, pues que así que uno diga que guau, no. Bueno, te cuento la razón de la entrevista. La idea de nosotros es que queremos hacer un modelo de negocio donde tú puedas tener la idea es una cafetería donde tú puedas ingresar con tu perro y haya un menú, digamos, para ti y para tu perro. Y que tenga una zona verde donde el perro pueda jugar, donde puedas estar relajado, todo el cuento. También que ofrezca guardería y que a través de un dispositivo móvil, pues un aplicativo, tú puedas ver por las cámaras de seguridad dónde está el perro, qué está haciendo, porque muchas veces te dicen a ti, no, el perro te lo dejamos, pero se lo dejan encerrado o no lo sacan y uno se estresa mucho. Entonces la idea es que generar mucha tranquilidad a los dueños para crear espacios donde tú puedas estar con tu animal. Buenas ideas, Listo, oye, muchas gracias, mi amor. ¿Tu nombre es? Juanita. Juanita, ¿cómo se llama tu perro? Willy. Willy. ¿Qué raza es? El Yorkshire Terrier. ¿Por qué tener esa raza? Porque son súper amigables, son chiquitos, pues como más caseros, más se les esconde en la casa, son muy lindos. ¿Cuántos años tiene? Tiene 8 años. 8 años. ¿Y es tu primer perro? No, Ya has tenido varios. ¿En qué lugar vives? en Expo Ferias. ¿Y en Expoferias tienes un lugar como adaptado, pues donde vives tienes un lugar adaptado para el perro? Sí, en mi casa afuera hay como un parque y pues ahí hace sus necesidades y sale. ¿Qué sitios de Manizales, cuando aquí en la ciudad, conoces para salir con tu perro? Pues más que todo en la ciclovía, o el bosque popular. Pues no, es que yo no salgo mucho con él porque se cansa. ¿Sí sabes que en Cable Plaza te dejan ingresar con el perro? No, Puedes entrar caminando con él. Por ejemplo, acá en Juan Valdez también es un sitio que te permiten estar con tu perro. Entonces, me decías que cuando viajas, ¿qué haces con tu perro? cuando puedo llevarlo, pues lo echo, sino que él es un poquito antisocial con otros perros. Pero si no, yo lo dejo donde mi abuela, ella también lo cuida mucho, lo quiere mucho. Ay, res. Gracias. Así, res. No te distraigas con otros perros. Listo. ¿Cuál es el mayor lujo que te has dado con tu perro? De pronto el viajar, de pronto un spa los dos juntos o algo. No, viajar, como ir a la finca, pasar mucho tiempo con él. Bueno, te explico la razón de la entrevista y pues la idea
de nosotros es generar como una especie de modelo de negocio donde tú puedas, una cafetería, donde tú puedas ingresar con tu perro y que haya un menú para ti y para tu perro. Un espacio como verde donde puedas interactuar, donde los dueños puedan ir con los perros y como relajarte con él. También queremos hacer como una especie de guardería a través de un aplicativo que tú puedas desde el móvil con las cámaras de seguridad ver cómo está el perro. Porque cuando uno viaja, esa es como la angustia, dónde va a dejar el perro, si va a estar seguro. Entonces, dentro de la idea de negocio que tenemos, ese es como más o menos el esquema. ¿Qué más te gustaría a ti como dueña encontrar en un tipo de negocio así? No, eso me parece muy importante, pues que no esté seguro que lo están cuidando, porque a veces uno va y los encierran en una jaula, pues, pero ellos sufren horrible y digamos ellos, aunque la gente no cree, ellos también les da depresión, se enferman, se estresan, entonces me parece súper bueno. Listo, yo pienso gracias. Muchas gracias. ¿Su nombre es? Rodrigo. ¿Cómo se llaman los perros? Ramón y Anselmo. Ramón Emilio García y Anselmo. Al mío también se llama Solo Emilio Pataquito. ¿Hace cuánto tienen los perros? 3 años y medio, 4. ¿Qué razas son? ¿Por qué tienen golpes? A mí me gustaba un perro grande. Yo quería un perro grande y estaba entre varios, un labrador, un golden o un pastor alemán y escogí el golden. Porque los dos son hermanos. Son papá e hijo. ¿En qué sector viven? La Leonora. ¿Donde viven tienen una parte para los perros? Mi casa es grande. Entonces tienen, me imagino que jardín, Tengo espacio. patio. Tengo Y patio. hay una calle que es centralizada, es una adopción de la calle. Cuando salen con los perros, ¿en qué lugares viven? Caminar con ellos. Normalmente, ¿en qué sitios entran con los perros? Lastimosamente aquí al cable, pero muy restringido, o sea, realmente los restaurantes tienen que ser en la parte de afuera, casi que escondiéndolos, nunca con los dos. Yo también, yo tengo dos y es muy complicado interactuar, y más cuando son dos perros grandes que la gente siempre como que tiene, Así sean muy juiciosos, que así sean esta nobleza gigante. Pues sí hay mucha restricción para estar con ellos. Cuando viajan normalmente, ¿dónde se Guardería. Pero por lo menos estamos en la casa. Con otra persona que los cuide para no generar y están ustedes también tranquilos? Sí, Porque es que el cuento es uno de dueños y ellos también. Bueno, ¿cuál es el mayor lujo que se han dado con ellos? Ustedes nos fuimos a viajar o nos hicimos un spa juntos o no sé, creo que la experiencia más significativa que hayan tenido con ellos. Pues yo con ellos disfrutamos mucho y no es así como un momento estelar, pero con ellos, por ejemplo, salir a pasear y jugar es espectacular. En sitios abiertos, por ejemplo, el bosque, eso es un momento espectacular. Les voy a explicar la razón de la entrevista. Nosotros estamos tratando de idear un modelo de negocio en el cual uno pueda tener como una especie de cafetería y pueda ingresar con el perro y haya un menú como para ti y para tu perro, como decir un desayuno o algo así, un espacio campestre. También queremos integrar dentro del modelo de negocio como una guardería. La guardería que uno le genere tranquilidad y que a través de las cámaras de seguridad, a través de tu aplicativo móvil, puedas ver, o sea, que cuando tú viajes tú digas dónde está el perro y tú puedas ver en tiempo real dónde está el perro. Porque a ti te dicen, nosotros cuidamos el perro, pero generalmente lo ponen en un guacal. Entonces uno se estresa, uno se angustia, uno dice, bueno, y la idea también es crear una especie de lugar donde la gente y los dueños puedan socializar con los perros. Porque pues vemos que eso es una necesidad y es una tendencia que en este momento es como global. Ya dejan entrar a centros comerciales, entonces se han ganado muchos espacios y esa es la idea. Sí, es espectacular. En Medellín han evolucionado en eso. Sí, yo hace y en poquito otros lugares donde pues uno se hace responsable del perro, digamos, de que sean juiciosos, de que no vayan a tener, no vayan a agredir a nadie, pero sí de verdad que es muy difícil.
En Medellín, en el Tesoro, yo me asombré cuando llegué yo con mis 2 perros, porque pues yo pensé que se iba a dejar en la camioneta. Cuando el de seguridad me decía, no pueden tanto. Yo le dije, no, pues que son 2 perros grandes, pues porque una cosa es entrar con un beagle o algo que no entramos y tuvimos la sensación. Realmente sí se están abriendo nuevos espacios para las mascotas. Así que muchas gracias. ¿Su nombre? Alex Hernández. ¿Tu nombre? Diana Carolina. ¿Qué perros tienes? Mira, estos perros son de la raza Pitbull, perros que son estigmatizados, por así decirlo, perros que son rechazados por la misma sociedad. Hoy nosotros que estamos conformando un grupo que se llama Pitbull Manizales con el fin de dar a conocer la raza, de concientizar a la gente que los perros no son peligrosos, salimos hoy a campaña y hemos estado haciendo una campaña. Porque nosotros no necesitamos tanto educar a los perros, sino educar a la gente, que no nos rechacen a los perros. Yo tengo entendido que el perro no es el peligroso, el peligroso es el dueño. Es como tú adietres el perro, como tú lo manejes, qué comportamiento tengas con el perro va a reflejar eso. Listo. ¿Cómo se llaman ellos? Mira, ¿Me los presentan, por favor? acá tenemos a Jericho, un perro que tiene 3 años y es hijo de Sam. Sam tiene 4 años. Acá tenemos a Kira, que es de Diana Carolina, tiene 2 años y medio. Y el chiquito también pequeño. de 6 meses. al hijo de Kiara. Y el chiquitico de allí, tráigame ese paturo. Frida. Esa es una cachorrita que se llama Frida. Entonces, la pregunta es, ¿por qué tener miedo? ¿Por qué tener pitbull? El perro pitbull es para cualquier persona. Cualquier persona puede tener un pitbull. Simplemente un pitbull nos ayuda, es un perro que es muy deportivo, muy atlético, muy enérgico, se puede salir con él a jugar, se puede salir a caminar, él aguanta. Usted se quiere caminar esta ciudad 3 veces, él la camina con usted, nunca se cansa. Más fácil nos cansamos nosotros. Es un perro que juegue con usted igual que lo haría un labrador o que lo haría un Pespuder. Este perro tiene todas las ventajas, este perro es capaz de hacer las cosas que los demás perros no son capaces de hacer. Y son igual de nobles que cualquier otro perro. ¿Usted por qué sector vive? Yo vivo en el sector de la policía. Listo. En el sector donde está, ¿usted tiene como un espacio habilitado para él? O la habitación, o le tiene juguetes. Yo les tengo una habitación a ellos. Los perros siempre han sido criados dentro de la casa, no me gusta tenerlos en un patio. Esos no son perros de patio. Yo los saqué por un patio y me mueren los perros. Ellos tienen su habitación, tienen juguetes. Su espacio. Tienen juguetes, diarios salimos a jugar, a entrenar. Es un perro de competencia, Sam. Es el campeón en Colombia en salto vertical. Sí, yo lo vi ahorita en el Incluso tenemos una competencia el próximo fin de semana en Ibagué. Para darnos si Dios quiere. Entonces, normalmente cuando viajas con el Sam. perro, ¿dónde lo dejas? ¿O viajas con él? Yo viajo con Sam y Jericho se queda en la casa y ya me lo piden a la casa. ¿Qué sitios conoces tú aquí en Manizales donde puedas interactuar con tus perros? Ninguno. Es que ni la misma ciclovía. Nosotros nos venimos a ciclovía porque tenemos que salir a caminar con los perros. Necesitamos ir a caminar con los perros, pero ni en la ciclovía la policía no nos deja, la gente no nos deja. El perro de raza Exacto, lo brava. que pasa es que, digamos, el pitbull, al ser catalogado como una de las razas más peligrosas, no quiere decir que sea el más malo. Vemos Bull Terrier, Rottweiler, lo que son los Doberman, y pues la verdad siempre está estigmatizado por lo que caen malas manos y lo ponen a peleas callejeras. Como dice Alex, el pitbull es para toda la gente, pero no toda la gente es constructiva. O sea, el pitbull es un perro deportivo. Es cierto que él tiene una exageración en cuanto a fuerza, en cuanto a destreza, entonces lo que nosotros hacemos es explotarle ese potencial que tiene para ir a competencias. Uno de los mejores perros en el salto, ya incluso pues ha dejado salto vertical, se ha medido con otros en arrastre, y míralo, es un perro totalmente sociable. Hemos estado en pruebas, en competencias en Ibagué, Medellín, en Bogotá, en Pereira, y a pesar de que es un perro tan activo, es un perro completamente vencido. Bueno, ustedes me dicen que porque el perro, pues porque ustedes trabajan con razas que están catalogadas, estigmatizadas, pero normalmente dentro de la ciudad hay espacios como Sector Valdés, Gabriel Plaza, que deben empezar con el perro. ¿A ustedes qué otros sitios les gustaría encontrar para estar con el perro? En lo que a mí respecta, me gustaría mucho más en lo que es el sector centro, centros comerciales en el centro, en lo que es el bosque popular. No nos dejan entrar, por Ya ejemplo, prácticamente no nos dejan entrar. y yo vamos, por
con nuestros perros no nos dejan entrar, que porque supuestamente Son perros peligrosos. sí, digamos que porque son una mayoría. Tienen que ser como perros individuales, digamos el bosque popular es algo muy grande, donde nosotros lo podemos tomar como un entrenamiento, el perro puede correr libremente, pero la verdad ni nos dejan entrar, vamos todos así, nos toca entrar uno por uno, más sin embargo estamos dentro del establecimiento y ya empieza el celador, el límite, entonces pues sí, como tener, no faltaba más, en la ciudad no conozco un parque solo para lo que es adiestramiento de perros, cualquier otra raza, en todos los países hay, en la mayoría de ciudades ya se encuentra. Acá podrían hacer mismo, hay mucho territorio, en el bosque popular puede ser un parque donde uno pueda ir, socializar, la gente es conocedora de que, digamos, la raza es agresiva, pero que tenga otro conocimiento de verdad de ser responsable. Eso también sería como muy bueno. La importancia de rescatar la idea de la tenencia responsable, de dueños responsables, que tenemos perros y sabemos que no a todo el mundo le puede gustar, pero uno sabe que uno recoge lo que hace el perro, uno está pendiente. Si a usted no le gusta, perfecto, pero no le haga daño al perro. No se meta con el perro. Si no le gusta el perrito, no se meta con el perrito. Entonces les voy a explicar la razón de la entrevista. Nosotros estamos tratando de dar una idea de negocio acerca de una especie de cafetería donde hay un menú para ti y para tu perro. Digamos que por a la hora del desayuno, un día otro día tú te puedas subir y comerte, por ejemplo, no sé, un desayuno, un jugo de naranja y unas galletitas bien deliciosas para ellos. Que haya un espacio donde tú puedas dejar a tu perro y que puedas estar tranquilo, que vas a hacer, que va a cuidar bien, que no los van a encerrar, que no van a estar aislados. Eso es otra cosa importante, que también a través de un aplicativo tú puedas ver que tu perro está bien, está seguro, tenemos las cámaras de seguridad y crear más espacios donde podamos compartir con los perros. Por ejemplo, ahorita viendo la residencia, por ejemplo, crear un día para los perros, que todos vayan y que vayan a rodar para socializar, para que crear ese estigma de perro malo, perro peligroso. Okay.